Washingtonis avaldati lõpuks avalikult, mis eesmärgil USA keskluureameti direktor Moskvasse lendas, kellega ta seal kohtus ja milliseid hoiatusi ta Vladimir Putinile edastas. Kremli esindajad tegid muide samuti lõpuks avaliku avalduse selle visiidi kohta. CIA direktor John Radcliffe hoiatas oma ette teatamata visiidi ajal Moskvasse Vladimir Putinit NATO riikide ründamise eest seoses ummikseisuga sõjas Ukraina vastu. Ja nüüd kinnitavad seda kohe kaks juhtivat Ameerika väljaannet, Wall Street Journal ja Politico. Jutt käib konkreetselt agressiooni lubamatusest Venemaaga piirnevate Eesti, Läti ja Leedu vastu. Samal ajal ütles Ameerika president Donald Trump ise, et Radcliffe oli Moskvas mitte niisama ja sellest visiidist võib midagi tulla. Ja hoolimata Kremli varasematest vabandustest tunnistas täna Venemaa välisluureteenistuse juht Narõškin siiski, et võttis enda juures vastu CIA direktori. Kuid Venemaa plaane Euroopat rünnata nimetas Kreml taas jamaks. Ukraina luure kinnitab aga, et Moskvas arutati mitte ainult Ukrainat ja soovitab avalikes väljaütlemistes olla vaoshoitud. Võtame kogu selle pildi üksikasjalikult lahti ja paneme kõik kenasti paika. Minu nimi on Aleksei Betši, arutame koos, milleks. Kas tõesti käis CIA direktor Moskvas? Aga enne kui alustame, palun tellige kanal, pange sellele saatele like ja jätke oma kommentaar selle video alla. Alustame siis CIA direktori John Radcliffe'i visiidi eesmärgi kinnitamisest Moskvas. Wall Street Journali ja Politico andmetel. Viidates informeeritud allikatele, Radcliffe'i kohtumine Vene ametnikega oli eelkõige suunatud sellele, et hoiatada Venemaad igasuguse eskalatsiooni eest Balti riikide suhtes. Väljaannet allikad teatavad ka, et Radcliffe palus kohtumisel Vene ametnikega, et Venemaa vähendaks Iraanile antavat sõjalist ja majanduslikku toetust. Tuletan meelde, Trump kinnitas, et tegelikult pole seal mingit toetust. Väljaanded ei täpsusta, kellega täpselt Vene ametnikest CIA direktor kohtus, kuid venelased väidavad endiselt, et väidetavalt ei toimunud isiklikku kohtumist Putiniga. Hiljem kinnitas välisluureteenistuse juht Sergei Narõškin, et jah, ta kohtus CIA direktori John Radcliffe'iga. Tema sõnu toimus kohtumine töises formaadis. Pooled arutasid küsimusi, mis kuuluvad eriteenistuste pädevusse. Narõškin rõhutas, et selles kohtumises polnud midagi ebatavalist ja sellised kontaktid on tavapärane praktika. Lühidalt öeldes selline formaalne vabandus, et justkui pole midagi tõsist. Jah, tuletal meelde, viimati. Nagu Narõškin ütleb, see on lihtsalt tavaline kahe eriteenistuse töötaja kohtumine. Viimati Moskvas maandus CIA direktor teine, William Burns, 2021 aastal, 5 aastat tagasi. See oligi viimane visiit, nii et öelda, et see on mingi rutiin, et midagi tõsist seal ei olnud, see on täielik jama. Ja lisaks, olgem ausad, USA sõjaväelennuk maandub Moskvas. Tuletan meelde, et Moskva ju Putini sõnul sõdib NATO vastu, ameeriklaste vastu. Kuidas teil seal pesemata venelased? Kas elate sellega normaalselt? Teile pestakse aju, propagandistid räägivad teile, et me sõdime NATO vastu, Ameerika Ühendriikide vastu. Ja siis lendab teie peade kohal vabalt, täiesti vabalt. USA armee sõjaväetransportlennuk maandub Moskvas, aga teile tuleb välja Peskov ja ütleb, et me ei tea midagi, mingit lennukit pole olnud. Kuidas, kas on normaalne, et teid niimoodi, petetakse? Ja väljaanne Politico annab eraldi sellise olulise psühholoogilise konteksti. Alates oma esimesest ametiajast on Donald Trump korduvalt sattunud vastuollu USA luure kogukonnaga Venemaad puudutavates küsimustes. Mõnikord kordas ta Kremli seisukohti NATO kohta või hindas Vladimir Putinit optimistlikumalt, kui tema enda luureteenistused toetasid. Viimasel ajal on Trump aga Vladimir Putinis veidi pettunud, kuna tal on olnud raskusi sõja lõpetamisega. Samal ajal peetakse Radcliffe'i üldiselt Venemaa suhtes karmiks. See tähendab, et just selle inimese valimine Trumpi poolt Moskva missioonile on iseenesest kõnekas. Teeme nii.
Trump oleks võinud saata Steve Witkoffi, kes oleks sellele Putinile igast küljest pugenenud, aga ta ei saatnud teda, vaid saatis Ratcliffe'i, kes on võimalikult tugevalt Ukraina pooldaja. Ja teate, huvitav on see, kuidas ametlikud isikud mõlemal poolt püüavad nüüd teemat maha rahustada. Trump ise ütles, tsiteerin, John Ratcliffe on suurepärane mees. Ta on keskluureagentuuri juht ja ta sattus Trumpi juurde mitte ilma põhjuseta ning sellest võib tõesti midagi tulla. Me töötame väga usinalt selle nimel, et see sõda lõpetada ja ausalt öeldes tahavad seda mõlemad, Zelenski ja Putin. Samal ajal nimetas ta seda varem rutiinseks veisiks ja lükkas otseselt tagasi versiooni NATO otsusekindluse kontrollimisest ning sanktsioonidest Iraani vastu või võimalikust venelaste rünnakust Suurbritanniale. Ja sõna otseses mõttes päev tagasi ütles Trump, et midagi eelpool mainitust ei ole. See ei ole Ratcliffe'i visiidi põhjus Moskvasse. Kuigi nüüd ütleb ta, et see polnud lihtsalt visiit. Sellest tuleb midagi välja. Ja Kremli pressiesindaja Peskov. Oma poolt teatas, et Ratcliffe'i visiidi eesmärk oli luua kontakt eriteenistuste vahel. Putinile anti tulemustest teada, kuid isiklikku kohtumist ei toimunud. CIA direktori ja Vene eriteenistuste läbirääkimiste teemat Peskov täpsustama ei hakanud, lisades vaid, et mõju kohta ei saa rääkida. Nende kontaktide mõju Venemaa ja USA suhete kriisist räljumisele on praegu veel ennatlik hinnata. Aga Ukraina pool, esindatuna Kirill Budanovi poolt, võttis rõhutatult ettevaatliku seisukoha. Järgneb tema tsitaat. Ootame ametlikke kommentaare. Nii palju kui mina tean, see visiit, mis algselt pidi toimuma veidi teises kohas, viidi üle ja nüüd see toimus. Peamised teemad olid kahe riigi omavahelised suhted, ütleme nii. Arutelu teemade hulgas oli ka sõja lõpetamine Ukrainas, kuid see polnud selle kohtumise peamine küsimus. Ja otsesele küsimusele, kas visiit võis olla seotud Putini hoiatamisega tema võimalike tegevuste eest NATO riikide suhtes, Ukraina presidendi kantselei juht kutsus, tsiteerin, üles avalikes väljaütlemistes vaoshoitusele. Muide, iseloomulik detail lennuki kohta. Ratcliffe lendas Moskvasse 25. augustil sõjaväelennukiga C-17. Ja enne reisi teatasid USA Ukrainale, et Moskvasse saadetakse kõrgetasemeline delegatsioon. Ja palusid peatada rünnakud Venemaa territooriumile kuni Ratcliffe'i lahkumiseni Moskvast. Telegrami kanal Ukraine Contact, mida muide peetakse lähedaseks Kirill Budanovile. Täpsustab, et Ukraina poolele on, tsiteerin, teada mõned aspektid ja küsimused, mida arutati Moskvas kinnistel läbirääkimistel mitte eriti pika vestluse käigus, Ameerika poole ja Venemaa ametnike vahel. Hiljem teatati samuti, et USA õhujõudude transpordilennukisse paigaldati selline spetsiaalne kaitstud kapsel, mis sees näeb välja nagu väike hotellituba, kus lendas ka John Ratcliffe. Nüüd arutame, miks üldse selline ärevus tekkis ja siin tasub anda luureandmetest tervikpilt, mida eile vaatas Wall Street Journal. Vene sõjaväelased viisid läbi mobilisatsiooni ettevalmistamise õppused Kaliningradi oblastis ja teistes piirkondades, kontrollides Kaitseministeeriumi infrastruktuuri valmisolekut vastu võtta värvatuid, varustada neid toidu ja relvadega. Ameerika luure uued hinnangud vaatavad üle varasema rahulikuma prognoosi, mille kohaselt Putin ei julge provotseerida NATOt, kuni Venemaa jätkab sõda Ukraina vastu. Võimalike stsenaariumite hulgas kaalutakse küberrünnakut või isegi väikest maismaa sissetungi. Briti eriteenistused eeldavad, et NATO riigid võivad lähiajal silmitsi seista Venemaa uute tegevustega. Eksperdid arvavad, et Kreml valmistab ette tõsist provokatsiooni NATO vastu ja isiklikult Suurbritannia uue peaministri Andy Burnhami vastu. Täna ähvardas Kreml muide taas Suurbritanniat rünnakutega selle eest, ta aitab Ukrainat. Seda tegi pressijoodik Maška Zahharova. Leedu kaitseminister Robert Kaunas sõnastas Kremli loogika järgmiselt, tsiteerin. Kremlil ja Putinil on vaja uut eskalatsiooni, mingit uut võitu ja sel juhul on lähimad sihtmärgid Balti regioon ja Poola. USA luure hindab äärmuslikku stsenaariumi, see tähendab piiratud maismaa sissetungi tõenäosust madalaks, kuid aruannete kohaselt see aja jooksul kasvab.
eraldi tähelepanu väärib Valgevene roll selles stsenaariumis ja ka siin on juba kinnitatud andmeid. Wall Street Journali andmetel, viidates Vene ja Euroopa ametnikele, võib Moskva hübriidrünnakuks kasutada just Valgevenet. Kreml avaldab diktaator Lukašenkale survet, nõudes viljakuse tagamist. Selles kontekstis toon välja ajakirja Foreign Policy hinnangu. Euroopa on juba mitu kuud järjest üha ulatuslikumate diversioonide all, mis on selgelt seotud Venemaaga. Ja nüüd on Putinil kõik põhjused panuseid tõsta, sest NATO ei näita seni valmisolekut piire kaitsta. Juba ainuüksi augusti esimesel poolel toimus Euroopas terve rida diversioone. Peamine küsimus on praegu, kui loominguline võib Putin olla. Eelkõige võib Kreml korraldada terroriakte Euroopa linnades, kasutada migratsiooni relvana või rakendada küberrünnakuid kriitilise tähtsusega taristu vastu. Väljaanne märgib eriti, et enne seda ei julgenud Putin Euroopat otseselt rünnata, kartes NATO reaktsiooni. Kuid seni pole allianss näidanud valmisolekut rakendada NATO 5. artiklit, mis tähendab, et Putinil on käed vabad. Ja ta saab alati, nagu öeldakse, taanduda, kui läheb liiga kaugele, sest NATO võib, kui üldse vastab, siis vastab üsna vaoshoitult. Kokkuvõte. CIA direktori visiit Moskvasse, mida alguses püüti esitleda kui rutiinset luureteenistuste kontakti, osutus 2 maineka väljaande andmetel otse ja sihipäraseks hoiatuseks Putinile, et ta ei ründaks Balti riike. See tähendab, et Washington tunnistas ametlikult selle ohu reaalsust, mille eest NATO liitlased Leedust kuni Saksamaani olid kuid hoiatanud. Samal ajal reageerib iga osapool sellele teabele omal moel. Trump ütleb demonstratiivselt, et seal polnud midagi tõsist, kuid vihjab, et midagi võib siiski välja tulla. Kreml piirdub tavapärase fraasiga eriteenistuste vaheliste kontaktide kohta. Ja Ukraina, otsustades Budanovi ettevaatlikkuse järgi, eelistab sellesse vestlusse avalikult mitte sekkuda, samal ajal, kui ta ise püüab venelastega omaenda läbirääkimiskanali üle kokku leppida. Kuid kõigi nende diplomaatiliste sõnastuste taga seisab üks ja sama muret tekitav konstant. Ameerika, Briti ja Saksa. Ameerika luure, sõltumatult teistest, märgib tõenäosuse kasvu, et Vladimir Putin proovib siiski NATO otsustavust proovile panna. Ja see juhtub täpselt sel hetkel, kui Euroopa on juba mitu kuud järjest täheldanud üha juntunumaid diversioone, mis on ilmselgelt seotud Moskvaga, kuid ei tee vastuseks midagi. Siin panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamusi ja järeldused selle video alla kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage vajutada meeldib nuppu. Sellega on kõik, hoolitsege enda eest, kõike head.